çam balı bu sefer kullandık. Şeker miktarı, kendi yapısından gelen şeker miktarı 2 çorba kaşığı kadar. En az olan bal olduğu için onu kullanacağız. 2 çorba kaşığı 3 oldu tane mu koyayım bu. 4 tane dersek tam 4 olur. tane. Tamam. Evet. Şu biraz daha Torpilli oldu biraz. torpilli oldu. O yüzden 3 tane demiştim. Yani Sanki evlerinde bunu hanımlar çok rahatlıkla yapabilirler. geçmeyen öksürük için bir karışım Evet. hazırlıyor Ayhan Ercan, tıbbi ve aromatik bilgiler uzmanımız. 2 çorba kaşığı süzme çam balı. Evet, çam balı. Başka? 1 çorba kaşığı toz zencefilimiz var. Öğütülmüş zencefilimiz. Sık sık şöyle bir soru geliyor. Taze zencefil mi, toz zencefil mi ya da kök kurutulmuş zencefil mi? Arada 8 kat fazla etken madde Yeterli farkı mi? var. 1 çorba kaşığı. Onun gibi 3 tane ya da şunun gibi 2 tane. Şunun gibi Evet, 2 tane çünkü bir pastil bayağı. kıvamına getireceğiz bunu. Ha. Macundan öte olacak bir şey olacak bu. Sertleşecek ve taşlaşacak. Neredeyse bunun hepsini koyacağım yani. Evet, şimdi yeterli o. Peki. Şöyle meyan balımız var ama siz elinizi çok sürmeseniz Onu bir simsiyah yapabilir. göstersem. Evet. Tabii tabii. Bu- Sadece göstereceğim izleyicimize ama Evet. sizden yapmanızı rica edeceğim. Bakın burada öğütülmemiş hali. Meyan balı bildiğimiz bal gibi olmaz. Biz bunu derin dondurucuda dondurduktan sonra rahatlıkla havanda da dövebilirsiniz, öğütebilirsiniz de evinizde küçük değirmenleriniz Ne varsa. yapacağım siz yapın lütfen Bunu şimdi. ben şöyle alacağım. Bu aslında bakın ufaladığım zaman öğütülmüş olduğu için birbirine yapışıyor bu. Ama şöyle bir Bunun- tatlı kaşığı kadar. Bal olduğuna bir şahit lazım ama. Evet. Ama adı bu. Meyan balı. Bakın biliyor musunuz dünyanın en çok satan ve bizim çok tasvip etmediğimiz içecek var bir tane. Nedir o? Gazlı Ha, içecek. evet. O gazlı Onun içeceğe içinde mi siyah o? rengi veren budur. Zaten o içecek de Amerika'da bulunduğu zaman bir öksürük şurubu olarak bulunuyor. Allah Allah. Evet. Sonra nerelere tadından gidiyor? dolayı çok içilemiyor. Sonra gaz vererek lezzetlendiriyorlar, Ha, şeker katıyorlar katıyorlar. vesaire vesaire. Peki hemen Bu içine ne? yine nöbet şekeri. Yani ne Nasıl nöbet yani? şekeri? Şöyle kristal bir şeker. İçerisinde evet, ondan da bir çorba kaşığı Bak bunu kadar. kristal halinde göstereyim size. Evet, bu kristal hali. Niye nöbet şekeri denmiş ki buna? Ee, Allah ateş Allah. düşürücü özelliğinden dolayı nöbet şekeri denmiş. İçerisinde ne var? Ağız yaraları için de çok etkilidir, onu hemen söyleyelim. Bildiğimiz kristal toz şeker var ve içinde krem tartar dediğimiz kabartma tozlarında vesaire kullanılan bir gıda maddesi var. Onu da biz Ne yine kadar havada koyacağım? bir tatlı kaşığı kadar da ondan koyacağız. Peki. 3 tane olunca bir tatlı Evet, kaşığı oldu. denk gelir. Bir de Ve propolisimiz var. Burada da tozunu kullanıyoruz ki bu pastil kıvamına gelsin. Evet. Bir tatlı kaşık, bir kaşık kadar da ondan atsak içine yeterli. Gayet iyi olacak. Şimdi onu çok iyi karıştıracağız. Bu sefer biraz zor karışacak. o zaman size vereyim. Bir Evet. dakika, bunu böyle Çünkü kıvamı alayım. çok güçlü, biraz yoğun olacak. Bunu ne zaman tüketelim? Kimler tüketsin tekrar söyleyeyim. Bunu çocuklar dahi tüketebilirler. Günde ne kadar? 3 tane. Şeker hastaları da şimdi tam bittiği zaman ne dediğimi anlayacaklar. Bakın demin yaptığımız macun gibi değil. Çok koyu oldu kıvamı. Biz de öyle olmasını istiyoruz. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra Peki siz onu karıştırırken ben soru bakayım hemen. tabii. Aylin Hanım demiş ki ben kızıma ağrı için soğan suyu damlatıyorum. Yanlış mı yapıyorum? Kulak ağrısı için olabilir mi acaba Aylin Hanım? muhtemelen kulak ağrısı için demişlerdir ama şunu söyleyeyim. Enteresandır. Çörek otu yağı çok popüler şu sıralar. Bir de Çörek otu yağı. yağı. Bir de çok sokaklarda falan sıkmaya başladılar. Bu çok hoş bir durum değil, söyleyeyim size. Neyi Etiket- sıkıyorlar? Çörek otunu işte belediyelerin düzenlemiş olduğu etkinliklerde bir makineler vesaire koyuyorlar. İçindeki nemini alamıyorlar. Filtre edilmediği için bitkilerin parçacıkları içinde kalıyor. Oksitlenme yapıyor. Dolayısıyla çok sağlıklı değil. Siz ürün alırken üzerine muhakkak üretici firma bilgileri, mahsul yılı vesaire muhakkak bakın. Bakın çok koyu bir macun oldu. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi şöyle küçük bir parça alacağız. Allah Allah. Bu küçük parçaları yuvarlayacağız. Bakın biraz zencefil az olmuş. Zencefille biraz kuru maddeyi şimdi görerek arttıralım. Bu nöbet şekerimizden biraz daha koyduk. Zencefilimiz de zaten herhalde tam ölçüymüş. Demin arkadaşlar bunu ayarlamışlar. Hah. Biraz daha kıvamı yoğun olacak. Yoğun olduktan sonra şöyle küçük leblebiden büyük fındık taneleri kadar, bakın zorlaştı değil mi şimdi karıştırma? Şimdi daha zorlaştı. Evet, şimdi tam istediğimiz kıvama geldi. Hala daha bile koyulabilirmiş Evet. içine. Dolayısıyla bunu Ben şuraya yapayım da bak. Evet. Bir şey. Ha. fındık kadar yaptıktan sonra bir yağlı kağıdın üzerine
Evet, bakın şimdi tam kıvamı oldu. Şöyle ben bir parça çaldım. Dükkan sizin. Evet. Yağlı kağıdın üzerine koyduk. Bunu bir gün boyunca beklettik. Beklettikten sonra yağlı kağıttan ayrılacak, bildiğimiz şeker kıvamına gelecek. Günde 3 defa bunu pastil gibi emerek tüketeceğiz. Pastile benzemiş bu zaten. Evet. Ama içinde şeker yok. İçerisindekilerin tamamı %100 doğal. Çocuklarda dahi boylarını leblebi boyutuna düşürerek 3 taneye kadar kullanabilirsiniz. Şeker hastaları da günde 2 tane kullanabilirler güvenle. Öksürük iksiri olan var mı? Hepiniz öksürüyor musunuz? Dur bakayım, şu 2 taneyi getireyim size. Dur. Evet, size doğal, içinde şeker olmayan, Pastil gibi zaten. kimyasal etken madde olmayan, boğazları ısıtan, Vermiyorum. hafif, Kim başka? birden yutmayacaksınız. Yavaş yavaş. Bakın pastil Yuttun mu? gibi emeceksiniz. Yavaş emeceksin, ağzında kalacak, şuradan boğazına akarken hissedeceksiniz onu. Böyle bir tatlı tatlı yakıyor. Gözlerin güzelliğine bak maşallah. Evinin kaşığıyla ben de İyi, alır mısın? Peki. tanıyorum. Kardeş. Teşekkürler. Bir şey yap bakayım, nasıl? Burası hafif yanıyor mu böyle tatlı tatlı, değil mi? Bakayım öksürüğünü kesecek mi? Biraz kalsın onu böyle tatlı tatlı. Tam kaşıkta kalsın, ben gittim. Evet, emin lütfen birden yutmayın. Özellikle böyle kuru öksürüğü olanlar bu tür macun ya da doğal evde yapılan pastilleri, yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi, birden yutuyorlar. Yutmayacaklar. Özellikle Amaç şuradan yavaş yavaş, yavaş yavaş geçmesi. Şurada hissetmeniz yani. Özellikle gece yatarken dişlerinizi fırçaladıktan sonra yatağa giderken ağzınıza atın ve gün boyunca, o gece siz yatarken bütün gece boyunca yavaş yavaş bütün bronşlarınızı temizlesin. Zararlı mikroorganizmaları yok etsin. İçindeki meyan balıyla tahriş varsa o tahrişi gidersin ve 2-3 gün içerisinde öksürüğün geçtiğine şahit